Hoy en este primer domingo de Adviento contemplamos los 7 domingos en honor al humilde carpintero de Nazaret. Con este Salmo 14 le decimos al Señor: Señor mío y Dios mío, que venga de Sión la salvación de Israel. Cuando el Señor cambie la suerte de su pueblo, se gozará Jacobo, Israel se alegrará. Guárdame, Dios mío, que me refugio en ti. Primer domingo. San José, guardián de Jesús y casto esposo de María, tú empleaste toda tu vida en el perfecto cumplimiento de tu deber. Tú mantuviste a la Sagrada Familia de Nazaret con el trabajo de tus manos. Protege bondadosamente a los que se vuelven confiadamente a ti. Tú conoces sus aspiraciones y sus esperanzas. Ellos se dirigen a ti porque saben que tú los comprendes y proteges. Tú también supiste de pruebas, cansancio y trabajo, pero aún dentro de las preocupaciones materiales de la vida, tu alma estaba llena de profunda paz. Y canto lleno de verdadera alegría debido al íntimo trato que gozaste con el Hijo de Dios, que te fue confiado a ti a la vez a María, su tierna madre. Amén. Primer dolor y gozo. La Santísima Virgen María fue siempre la alegría para mí, pobre corazón, porque encontraba en ella el modelo perfecto de santidad. Todo lo que pasaba por sus virginales manos quedaba impregnado del aroma de su pureza. Por donde pasaba dejaba rastro de su candorosa presencia que dejaba atónitos a los santos ángeles, presencia que extasiaba la naturaleza entera ante su singular belleza. Dios se excedió en bondad conmigo al cruzarla en mi camino embellecido de rosas finas, camino suave y ligero, porque lo más preciado del Padre Eterno estaba a mi lado. La mujer vestida de sol me irradiaba con luz esplendorosa, luz que por un momento empezó a opacarse porque no comprendía el gran misterio de la Anunciación, misterio que hizo del vientre de María tabernáculo vivo del amor divino, misterio que no afectó en nada la pureza de mi virginal esposa, misterio que me llevó a la duda y a la angustia porque me sentía indigno de ser el esposo de la Madre de Dios. No comprendía que un humilde carpintero formara parte de uno de los designios divinos, designios que abrieron mi entendimiento humano, designios que corrieron las cortinas de mis ojos para ver más allá, designios que alcancé a comprender desde el mismo instante que un ángel me reconforta en un sueño, me llama a no temer, a no repudiar a María, a servirle con caridad, a protegerla a ella y al niño que llevaba en su vientre, niño que también sería mi hijo, hijo que le amaría con el amor más tierno del Padre, hijo que le adoraría como al Dios uno y trino, hijo que engalanaría mi taller con su presencia celestial, hijo que acompañaría por un período de 30 años, hijo que dejaría huellas indeleables en mi alma. Su recuerdo permanecería en mí por años sin término. Hijo que me llevaría a los cielos para desde allí glorificarle y alabarle. Te llamo a no vacilar ante los misterios de Dios. Acógelos con amor en tu corazón. Abandónate por entero a su divina voluntad para que te ganes una de las moradas en el cielo. Pídele a María que estampe en la profundidad de tu corazón su fía, de tal modo que seas dócil a las inspiraciones del Espíritu Santo. Oración final.
Oh San José, cuya protección es tan grande y tan poderosa y eficaz, ante el trono de Dios, en tus manos entrego todos mis intereses y mis deseos. Oh San José, asísteme con tu poderosa intercesión y consígueme de tu divino Hijo nuestro Señor todas las bendiciones particulares que necesito, a fin de que habiendo conseguido aquí en la tierra la ayuda de tu poder celestial, pueda ofrecer mi gratitud y homenaje al Padre